Hai guys, hai teman-temanku semua, bersua kembali di Sunbri Tarot. Salam dari saya dan semoga sihat-sihat dan bahagia selalu. Di tema readingan hari ini saya akan membahaskan Black Magic Lover. Teman-teman, hari ini kita akan mencari tahu apakah seseorang yang sering kamu fikirkan ataupun seseorang yang sering melekat di fikiran kamu menggunakan Black Magic atau lebih tepat lagi, ilmu hitam untuk mengikat kamu agar fikiran kamu akan senantiasa tertuju ke dirinya. Teman-teman, ingin saya terapkan di sini bahawa pembacaan tarot ini merupakan sebuah energi dan energi itu sering berubah-ubah. Pembacaan tarot juga berfungsi sebagai satu garis panduan dan kamu haruslah berbijaksana dalam menyingkapinya dan tujukan segala hal, baik dalam kehidupan ataupun perhubungan, di tangan Tuhan Yang Maha Berkuasa. Seperti biasa, ini adalah general reading ataupun bacaan umum. Readingan ini mungkin resonate atau tidak sama sekali dengan kamu. Sila sesuaikan dengan kondisi hubungan kamu masing-masing. Kerana bukan semua pembacaan tarot itu adalah untuk kamu, dan jika tidak resonate dengan kondisi kamu, jangan dipaksakan. Teman-teman, sebelum kita mulakan, jangan lupa untuk mendukung channel ini melalui like, komen, share dan subscribe. Terima kasih semua. Baik teman-teman, tanpa melengahkan waktu, kita akan mulakan pembacaan hari ini. Seperti biasa teman-teman, kita akan cek dahulu bagaimanakah kondisi atau energi hubungan kamu dan dia saat ini. Bagaimanakah kondisi atau energi hubungan kamu dan dia saat ini? Bagaimanakah kondisi hubungan kamu dan dia saat ini? Wow, di sini ada difference ya teman-teman. Difference yang menunjukkan perbezaan antara kamu dan dia di sini ya. Banyak perbezaan di antara kamu dan dia, seperti perbezaan usia, agama, kebudayaan, kepercayaan yang berlainan dan sebagainya ya. Di sini ada perbezaan antara kamu dan dia di sini. Baik, kita buka lagi teman-teman. Bagaimanakah kondisi hubungan kamu dan dia saat ini? Wow teman-teman, walaupun ada perbezaan, di sini ada true love ya, yang menunjukkan cinta sejati ya. Seseorang ini merasakan kamu adalah cinta sejatinya si dia ya. Dia merasakan kamu adalah orang yang paling tepat untuk si dia di sini. Walaupun ada perbezaan di antara kamu dan dia. Perbezaan usia, kepercayaan, agama dan sebagainya. Teman-teman, kita lihat lagi. Bagaimanakah energi ataupun kondisi hubungan kamu dan dia saat ini? Wow, di sini saling mendukung satu sama lain ya. Kita ada card support yang menunjukkan kamu dan dia saling mendukung satu sama lain ya. Saya tidak pasti mengapa ya teman-teman ya. Daripada card ketiga ini saya dapat merasakan ada energi mantan di sini ya. Sama ada mantan gebetan, mantan kekasih, mantan suami, isteri, ataupun juga ada beberapa di antara kamu yang masih dalam tahap pendekatan ya, ataupun TTM, teman tetapi mesra. Baik teman-teman, kita lihat lagi. Bagaimanakah kondisi hubungan kamu dan dia saat ini? Banyak kad yang keluar, saya akan shuffle lagi. Wow teman-teman, di sini kita ada codependency ya. Sehinggalah saat ini kamu dengan dia saling ketergantungan antara satu sama lain ya. Kita lihat dengan lebih jauh. Di sini ada card maturity. Beberapa di antara kamu berdiri dengan seseorang yang daripada segi mentalnya dia masih keanak-anakan. Walaupun dia sudah berusia ataupun masih muda, dia masih ada sisi keanak-anakannya terhadap diri si dia ini ya. Masih ada inner childnya si dia di sini. Kita lihat lagi. Di sini ada gift ya. Beberapa di antara kamu pernah memberi hadiah ya kepada satu sama lain. Selain daripada dukungan emosi, support di sini, saya juga melihatkan kamu dengan dia saling mendukung dan memberikan hadiah ya. Pernah memberikan hadiah buat satu sama lain ya. Selain daripada dukungan emosi, kamu dengan dia juga ada berbagi ya, memberikan hadiah, memberikan dukungan lain dan sebagainya. Baik teman-teman. Wow, bottom of the deck di sini kita ada fear ya. Ada rasa ketakutan.
Teman-teman, saya tidak tahu mengapa ya. Saya merasakan ketakutan ini lebih kepada energi si dia di sini. Tidak mengapa ya teman-teman, kita akan cari tahu dengan lebih dalam ya, lebih deep lagi kita akan lihat ya teman-teman. Baiklah teman-teman. Tadi kita sudah melihatkan ya kondisi hubungan kamu dan dia ya, ataupun energi hubungan kamu dan dia saat ini. Kita lihat pula bagaimanakah pula pergerakan si dia ke kamu di dalam hubungan ini. Kita lihatkan hasil usaha dia, pergerakan dia di dalam hubungan ini ke kamu ya saat ini. Bagaimanakah pergerakan si dia di dalam hubungan ini ke kamu? Bagaimanakah pergerakan dia di dalam hubungan ini ke kamu? Menggunakan kad Lenormand ini, kita akan buka beberapa kad di sini ya teman-teman. Di sini kita ada cross. Belum apa-apa lagi ya, bersebelahan dengan bottom of the deck. Di sini ada ketakutan dan di sini ada beban ya teman-teman. Ada beban di hati seseorang ini. Baik, kita akan lihat lagi. Bagaimanakah pergerakan dia ke kamu di dalam hubungan ini? Wow, di sini kita ada lady ya. Teman-teman, saya merasakan ya, si dia ini beberapa di antara dia divine feminine ya. Divine feminine di sini. Baik, kita lihat dengan lebih jauh. Bagaimanakah pergerakan si dia ke kamu di dalam hubungan ini? Bouquet. Teman-teman, saya merasakannya bukan sahaja dia merasa terbebani di dalam hubungan ini, saya juga merasakan beberapa di antara kamu juga merasakan terbebani di dalam hubungan ini. Tetapi yang peliknya ya, bunga-bunga cinta itu masih hadir ya. Perasaan berbunga-bunga itu, perasaan cinta itu, walaupun ada kemarahan, kehampaan, ya, beban dan sebagainya, perasaan itu sebenarnya masih berbunga-bunga ya. Masih ada rasa cinta. Teman-teman, jika tiada rasa cinta, kamu tidak akan merasa marah ya. Kamu tidak akan merasa hampa. Jika perasaan cinta itu masih belum wujud, ataupun jika perasaan cinta itu sudah pergi, maka kamu tidak sepatutnya ya masih ada rasa kesal, beban, kemarahan, kehampaan. Ini jelas menunjukkan ya, walaupun beberapa di antara kamu sedang dibebani, merasakan sangat sukar untuk menjalankan perhubungan ini ke depannya, tetapi perasaan sayang dan berbunga-bunga itu masih wujud. Dan saya merasakan teman-teman dia juga begitu. Kita lihat lagi pergerakan dia di dalam hubungan ini. Bagaimanakah pergerakan dia ke kamu di dalam hubungan ini? Sehingga kini ya teman-teman ya, perasaan itu ya walaupun dibebani, masih ada perasaan cinta di situ. Crossroad ya, dihadapkan dengan pemilihan. Teman-teman, bukan kamu saja yang merasakan terbebani. Sebenarnya teman-teman, dia dihadapkan dengan pilihan. Banyak pilihan yang harus dia fikirkan di fikiran dia. Dan saya merasakan daripada 4 kad yang terbuka di sini ya, banyak perkara tentang si dia yang tidak kamu ketahui. Kamu ketahui hanya yang dasarnya saja, hanya yang di permukaan saja. Dan dari situ kamu telah menyimpulkan sesuatu. Tetapi sebenarnya dengan lebih deep lagi, saya merasakan seseorang ini dihadapkan dengan banyak pilihan. Pilihan untuk memilih apa yang terbaik. Yang banyak juga jika dia tidak memilih dengan baik akan melibatkan kesulitan di masa depan. Ataupun akan membebankan lagi, akan menyukarkan keadaan. Dan ini sangat membebankan fikiran si dia. Beberapa di antara dia ya, divine feminine di sini ya, berjiwa lembut, sangat lembut tutur caranya ya, tutur kata, cara kelakuan dia agak lembut di sini. Dan saya merasakan banyak perkara yang kamu tidak lihat. Kamu hanya nampak di permukaan sahaja, itu maksud saya teman-teman ya. Tetapi dengan lebih dalam lagi, kamu tidak dapat melihat itu dengan baik. Dan di sini, kamu sudah menilai seseorang ini. Dan sebenarnya, banyak perkara yang perlu dia tapis. Perkara-perkara yang kamu tidak lihat, yang dia tidak beritahu kamu secara terang-terangan, menyebabkan ada salah faham dan kamu menyimpulkan segala ini. Dan dia sebenarnya teman-teman ya, bukan saja dihadapkan dengan pilihan. Banyak perkara yang perlu dia tapis di sini sebelum dia mengambil keputusan terakhir. Dan ini banyak saya lihatkan ya teman-teman ya, melibatkan kesakitan di kamu ya teman-teman. Kita lihat dengan lebih jauh.
Di sini ada scythe. Baik teman-teman, saya baru mengatakan tadi ya, yang kamu nampak hanyalah di permukaan sahaja. Tetapi banyak yang di dalamnya ataupun dengan lebih dalam, kamu tidak dapat melihat itu kerana dia menyembunyikan banyak hal daripada kamu. Scythe ini menunjukkan ya, keputusan yang diambil secara terburu-buru, diputuskan dengan secara pantas. Apabila berlaku ya, keputusan yang diambil secara terburu-buru, maka berlakulah sesuatu yang tidak diingini ya, sesuatu yang menyakitkan di dalam hubungan ini. Dia seolah-olah dihadapkan kepada sebuah pilihan yang dia harus ambil dengan cepat. Tanpa diberikan waktu, ditekan untuk mengambil keputusan itu dengan pantas. Dan saya merasakan apabila dihadapkan dengan situasi begini, seseorang ini ya, yang masih lagi labil ya, maturity, keanak-anakan, walaupun usia dia sudah mature di sini, sudah dewasa, dan apabila dihadapkan dengan keadaan sebegini ya, dan cinta dia masih wujud kepada kamu di sini, dan apabila ditekankan untuk memilih seperti ini, dia harus mengambil keputusan, memutuskan sesuatu seperti pisau sabit ya, secara terburu-buru dan secara pantas. Dan apabila dilakukan sesuatu tanpa berfikiran dengan lebih dalam, diambil keputusan secara pantas, maka berlakulah ya sesuatu yang menyakitkan kedua-dua belah pihak di sini. Banyak salah faham. Dan apabila kamu hanya melihat dari pihak kamu, dari pihak yang kamu faham sahaja, maka wujudlah ya perasaan hampa, perasaan marah, perasaan melepaskan dan sebagainya. Beberapa di antara kamu juga ada dendam di sini. Baik teman-teman, kita lihatkan dengan lebih jauh. Saya merasakan perasaan marah itu masih wujud ya, sehinggalah saat ini. Dan sebenarnya ya teman-teman ya, seseorang ini ya, merasakan kamu adalah rumahnya si dia. Jika dia sudah mempunyai rumah lain ya, mempunyai pasangan lain, pasangan baru, ataupun ini adalah energi mantan kamu, percayalah, sehinggalah saat ini, sama ada kamu menerimanya ataupun tidak, dia masih merasakan ya, kamu adalah rumah originalnya si dia. Dengan kamu, dia merasakan kenyamanan itu sebenarnya. Tetapi kamu, beberapa di antara kamu di sini tidak dapat menerima hakikat itu. Kerana mungkin sudah berpisah, mungkin sudah terputus, dan banyak yang di antara kamu di sini yang menyimpulkan hal hanya berdasarkan berlandaskan kemarahan emosi kamu, ketidakpuasan hati kamu. Sebenarnya di dalam hubungan ini ya teman-teman ya, banyak yang kamu miss, tidak terlihat dengan baik. Teman-teman, jangan marah dengan saya ya. Saya hanya bersikap jujur dari segi pembacaan saya. Jika kamu merasakan ya teman-teman ya, pembacaan ini tidak sesuai dengan kamu, jangan dipaksakan. Bukan setiap pembacaan tarot itu adalah ditujukan untuk kamu. Jika kamu merasakan setakat ini, energi ini tidak berkesan ya, tidak bergema di hati kamu, jangan teruskan pembacaan ini ya. Tetapi saya membacanya direct, secara langsung, daripada taburan kad dan apa yang saya rasakan ini. Ya, banyak yang akan menyalahkan saya ya, kerana saya menggunakan intuisi. Tetapi teman-teman, taburan kad bersama dengan intuisi itu penting. Saya akan bacakan apa yang saya dengarkan di sini. Sama ada kamu menerimanya ataupun tidak ya teman-teman ya. Sama ada seseorang ini telah menjumpai rumah baru ya. Rumah baru bermaksud pasangan baru ataupun telah bernikah dengan seseorang yang lainnya. Sebenarnya kamu adalah rumah original yang dia merasakan begitu nyaman. Tetapi telah berlaku ya suatu dugaan ya, dugaan ataupun tes dalam hubungan kamu yang menyebabkan beberapa di antara kamu telah terputus, berpisah di sini. Dan saya melihatkan dengan jelas di sini ya, seseorang ini dihadapkan ya dengan mengambil keputusan secara kelam kabut, mengambil keputusan tanpa berfikir panjang. Energi pembacaan boleh terbalik antara kamu dan dia. Mungkin kedua-dua begitu di sini. Kita lihat lagi ya teman-teman ya, pergerakan dia ke kamu di dalam hubungan ini. Anchor ya, jangkar ya. Saya belajar ini daripada kamu ya. Terima kasih ya teman-teman. Okey, kita ada jangkar di sini yang menunjukkan apa teman-teman? Keadaan sekarang telah terhenti di situ sahaja, tidak bergerak, stagnan. Tetapi yang pasti, seseorang ini merasakan ya, kamu adalah kenyamanan ataupun rumah originalnya si dia di sini. Dan perasaan dia sebenarnya kepada kamu sangat dalam.
Tetapi sekarang ini ya teman-teman, perhubungan kamu dengan dia di sini sudah terhenti, stagnan, tidak bergerak, seolah-olah like the hangman, tergantung ya. Baik, di sini bottom of the deck kita ada the man di sini ya. Ada energi maskulin dan ada energi feminin di sini. Baik teman-teman, mungkin beberapa di antara kamu yang wanita yang menonton mempunyai sikap maskulin di sini ya. Saya merasakan begini teman-teman. Tidak bermaksud yang si feminin ataupun dia yang bersikap feminin di sini ataupun divine feminin di sini tidak bersikap bossy. Saya merasakan saling mendominasi di sini. Kamu dengan dia saling mempunyai sikap ini, saling ingin leading the relationship, ingin mendominasi hubungan ke depannya. Tetapi yang pasti ya teman-teman ya, sebelum kita ke pembacaan tarot ya, di sini telah menunjukkannya kamu dengan dia saling mendukung. Kerana di sini walaupun ada perbezaan, dia merasakan kamu adalah cinta sejatinya si dia ya, true love. Dan kamu adalah rumah original. Dia merasakan kenyamanan itu dengan kamu. Jika dia mempunyai rumah yang lain ataupun pasangan yang lain, yang pasti kamu adalah rumah originalnya si dia. Perasaan itu sangat dalam dan ada saling ketergantungan di sini selain daripada saling mendukung satu sama lain. Walaupun kamu dengan dia pernah beradu mulut ya, pernah bertengkar, pernah saling marah-memarahi, tetapi jauh di dalam lubuk hati masing-masing, kamu saling mendukung satu sama lain. Saling mempunyai ketergantungan antara satu sama lain. Pernah memberi ya, pernah ada pemberian antara kamu dengan dia dengan seimbang. Sama ada kamu mendukung melalui emosi, pemberian barang dan sebagainya, dia juga begitu. Ada perbezaan yang nyata di sini ya. Sama ada persefahaman, perbezaan suku, agama dan sebagainya, usia dan sebagainya. Baik teman-teman. Walaupun saya sudah membuka dua barisan kad di sini ya, saya ingin melihatkan ciri-ciri si dia dahulu. Kita gunakan meja arkana di sini untuk membantu saya ya. Sebelum kita menyimpulkan sama ada black magic terlibat di dalam perhubungan ini, kita harus bersikap adil ya teman-teman, untuk mencari dengan lebih deep lagi sebelum kita menyimpulkan sesuatu di sini. Kita lihatkan teman-teman, ciri-ciri, karakteristik seseorang ini. Kita telah melihatkan kondisi hubungan kamu dan dia, dan kita telah melihatkan pergerakan dia ke kamu di dalam hubungan ini. Kita lihatkan ya teman-teman. Kamu berdiri dengan siapa di sini? Saya akan bukakan minimum ya, minimal 3 kad. Kita lihatkan dengan siapa kamu berdiri di sini. Sebelum kita mencari tahu sama ada penglibatan black magic di sini. Baik, di sini kita ada the magician. Baik teman-teman, jika the magician ini keluar ya, kita tidak harus menyimpulkan terus ya, ada black magic. Kita kena melihat dahulu, apakah kad yang akan dikeluarkan seterusnya sebelum kita menyimpulkan ada black magic. Sebenarnya teman-teman ya, daripada dasar hati saya ya, saya tidak percaya bahawa pembacaan tarot card ini akan memberitahu kamu atau mampu memberitahu kamu sama ada penglibatan ilmu hitam di dalam hubungan. Tetapi jika kita tahu bagaimana untuk memainkan kad-kad ini, maka kad-kad ini akan bertindak dengan memberikan sebuah garis panduan sama ada penglibatan black magic itu ada ataupun tidak. Baik teman-teman, Gemini hadir dengan kuat. Kamu berdiri dengan seseorang yang sangat bijaksana, yang mampu menggunakan pelbagai cara untuk mendapatkan kamu. Di sini telah menunjukkan ya, kebijaksanaan, kemampuan si dia ini. Ya, Gemini hadir dengan kuat, dia seorang yang bijaksana, mampu menggunakan pelbagai cara, seorang yang sangat kreatif. Sama ada dia menggunakan black magic ataupun tidak. Dengan hanya kad ini ya teman-teman ya, dia mampu mewujudkan percintaan, kasih sayang antara kamu dengan dia tanpa menggunakan black magic. Tetapi tema readingan hari ini kita ingin mencari tahu, maka saya akan membuka kad dengan lebih lanjut. Baik teman-teman, di sini saya merasakan seseorang ini mencintai kamu dengan tulus. Ada keinginan untuk membawa hubungan ini ke tahap yang lebih meyakinkan, ke tahap komitmen. Tapi teman-teman, jangan lupa di sini ada perbezaan. Saya melihatkan ada rintangan di dalam hubungan ini ya, daripada kad Lenormand yang terbuka di sini. Walaupun perasaan dia kepada kamu seperti sebuah jangkar di sini ya, sangat mendalam, tetapi di sini kita ada crossroad, ada cross dan scythe yang menunjukkan ada rintangan di dalam hubungan ini. Dia seorang magician. Dia mampu mewujudkan
rasa kasih di sini dengan kamu walaupun tanpa menggunakan magic ya, ilmu hitam. Baik teman-teman, saya merasakan ya, dari segi komunikasi antara kamu dengan dia di sini, saya merasakan beberapa di antara kamu mungkin sedang tidak berkomunikasi dan dia sedang merindukan itu daripada kamu ya. Itu yang pasti. Perasaan dia kepada kamu, dia masih memikirkan kamu ya. Teman-teman, kita akan buka lagi 2 kad. Saya akan letakkan di sini. Kita lihatkan secara keseluruhan. Seseorang ini, siapakah dia, ciri-ciri dia, karakteristik dia, sebelum kita menyimpulkan sama ada penglibatan black magic dalam hubungan kamu dan dia. Mengapakah kamu terus-terusan memikirkan dia? Baik, di sini kita ada Empress. Wow, teman-teman. Empress bersebelahan dengan Magician. So far, teman-teman, setakat ini tidak menunjukkan black magic ya. In fact, teman-teman, perasaan dia kepada kamu ya, sama ada masih terhubung ataupun tidak ya. Sama ada berjarak dari hati ataupun tidak. Ada komunikasi ataupun tidak. Perasaan dia sebenarnya semakin mendalam terhadap kamu di sini. Saya merasakan dia merindukan kamu. Dia ada menghantar ya, energi kepada kamu yang menyebabkan kamu kefikiran terus mengenai dia. Lantas, kamu berfikir ya, mengapa ya perasaan kepada si dia ini sering melekat di dalam fikiran kamu. Kamu sering memikirkan dia di sini. Ini sangat merunsingkan kamu. Sama ada dia menghampakan kamu ataupun sebaliknya, kamu masih terus kefikiran tentang seorang ini. Maka wujudlah secara naturally, secara semula jadi, kamu bertanyakan sama ada dia menggunakan black magic. Baik, kita lihat dengan lebih jauh ya. Dia merasakan kamu begitu perfect ya teman-teman. Selain daripada cinta sejatinya, true love-nya si dia sangat menyayangi kamu di sini. Dan kad di Empress di sini menunjukkan kamu saling sayang menyayangi di sini. Ataupun pernah saling sayang menyayangi di sini. Teman-teman, walaupun ada beberapa di antara kamu yang mungkin sudah terpisah ya, kamu tidak dapat menafikan ya, pada suatu ketika dahulu, dia adalah seorang yang kamu sangat-sangat sayangi di sini. Baik teman-teman, kita lihat lagi. Wow. Ada kehancuran teman-teman. Ada kehancuran dari perasaan si dia saat ini. Saya merasakan ya, baik teman-teman ya, energi zodiak berelemen Gemini, Taurus, Aries terkuat di sini. Teman-teman, seseorang ini sedang hancur. Sedang hancur ya. Mungkin kamu dengan dia sudah tidak lagi berhubungan di antara satu sama lain atau sudah terputus hubungannya ya. Dan saya merasakan ya teman-teman, dia sedang disedarkan oleh keadaan ini. Dia merasakan kehilangan, kehancuran saat ini ya. Kamu lihatkan di sini ada kad Tower. Aries hadir dengan begitu kuat ya teman-teman ya. Dia merasakan kamu telah pergi meninggalkan dia. Dan ini secara semula jadi mewujudkan kesedaran di dalam hatinya si dia. Maka akan adalah energi-energi si Magician ini akan wujudkan. Dan energi ini akan dihantar kepada kamu. Maka ke akhir-akhir ini kamu akan bertanya ya, mengapakah kamu sering terus-terusan memikirkan si dia di sini? Adakah dia menggunakan ilmu hitam, black magic untuk mengikat kamu di sini? Sudah pasti ada yang akan bertanya ya, jika kamu terus-terusan memikirkan dia di sini. Bottom of the deck di sini ada Hermit. Teman-teman, seseorang ini bukan saja hancur ya, dia juga sedang menarik diri daripada kamu. Now, teman-teman, saya ingin bertanya sebelum saya membukakan tarot deck di sini. Saya ingin bertanyakan kepada kamu. Cuba kamu gunakan ya sikap bijaksana kamu teman-teman. Jika seseorang ini sedang hancur dan saya melihatkan dia sedang menarik diri dari hubungan ini, beberapa di antara kamu juga telah melepaskan. Now, jika dia sudah menarik diri, apakah ada kemungkinan dia akan pergi ke dukun membuat sebuah black magic kepada kamu? Ya, mungkin ada kemungkinan yang kecil. Tetapi daripada kad setakat ini ya teman-teman ya, walaupun kita ada The Magician di sini, saya tidak akan bersikap terburu-buru memberitahu kamu ada penglibatan black magic di sini. Kerana daripada kad ini sahaja ya teman-teman ya, saya melihat ya, kehilangan kamu di sini telah merunsingkan ya, dia sedang hancur kerana kehilangan kamu. Dia baru menyedari betapa berharganya kamu di dalam hidupnya. Jika dia sudah berpasangan atau mempunyai pasangan yang lain, dia baru menyedari teman-teman, kamu adalah rumah original yang paling nyaman yang pernah dia rasakan. Dia sedang hancur. Baik teman-teman, untuk memuaskan hati kamu ya teman-teman ya, kita berbalik kepada tema pembacaan hari ini. Dan kita akan terus ke pembacaan ya. Apakah ada penglibatan black magic, ilmu hitam di dalam hubungan kamu dan dia di sini?
Kita cari tahu, kita santai saja teman-teman ya. Jangan terlalu serius ya. Pembacaan tarot ini hanyalah sebuah garis panduan. Kita lihat, jika ada penglibatan black magic di dalam hubungan kamu dan dia saat ini, mengapakah kamu terus-terusan memikirkan dia di sini? Wow teman-teman, energi Aries ya, paling kuat hari ini. Kita ada kad Emperor hadir ya di pembacaan hari ini. The Tower dan The Emperor di sini menunjukkan zodiak berelemen api ya, which is Aries. Aries hadir dengan begitu kuat. Dari sudut pandang saya teman-teman ya, dia seseorang yang mempunyai ketetapan cara, degil kepala, sangat keras kepala, dan walaupun apa tindakan kamu, apapun usaha yang kamu lakukan di sini, dengarkan baik-baik ya teman-teman ya, ini tidak akan mempengaruhi dia. Apapun yang kamu lakukan, jika kamu lepaskan, jika kamu perjuangkan, apapun hasil usaha kamu di sini tidak akan mempengaruhi seorang emperor ini. Dia seorang emperor, tapi saya melihatkannya ada sisi-sisi feminin di sini. Jika dia ialah seorang cowok ya di sini ya, dia mempunyai sisi feminin di sini, kelembutan dia. Dan apapun yang kamu lakukan di sini teman-teman, tidak akan mempengaruhi Aries di sini ya. Saya merasakan begini teman-teman. So far daripada kad pertama ini ya, agak sukar untuk saya menyatakan kepada kamu bahawa ada penglibatan black magic di sini. Kerana seseorang ini ya, kamu berdiri dengan seorang yang sangat tegas, mempunyai ketetapan caranya tersendiri. Dia sangat mendominasi dalam hubungan, sangat posesif, sangat ego, tinggi egonya, sangat cemburuan. Dan dia mempunyai perasaan ingin mengontrol kamu, ingin memiliki kamu walaupun tiada ikatan sah. Dia ada perasaan seperti ownership, ingin memiliki. Seolah tanpa ikatan sah, kamu ini miliknya si dia. Dia banyak memerhatikan kamu. Dia sangat tertarik dengan kamu. Dan dia juga mempunyai aura penarik yang begitu menarik. Dan saya merasakan si Emperor ini tidak perlu menggunakan black magic untuk mengikat ya fikiran kamu terus-terusan memikirkan dia di sini. Tidak mengapa teman-teman. Kita bukakan saja kad-kad yang seterusnya ya. Kita lihatkan. Jika ada penglibatan black magic di sini, apakah dia menggunakan black magic untuk mengikat fikiran kamu kepada si dia di sini? Saya akan bersikap jujur ya dalam pembacaan saya teman-teman. Sama ada kamu menyukainya ataupun tidak. Teman-teman, dia sangat tertarik kepada kamu. Dia sangat menghormati kamu teman-teman. Seorang emperor ini, dia bersebelahan dengan Queen of Wands. Dia merasakannya, kamu mempunyai ketertarikan kamu yang tersendiri. Kamu seorang yang bersemangat tinggi, sangat passionate dan sangat berkeyakinan diri. Dan ini teman-teman, sangat menarik perhatian dia. Seorang emperor ini, dia sangat-sangat tertarik dengan kamu di sini teman-teman. Dan saya merasakannya, kamu dengan dia begini teman-teman. Kamu mempunyai aura penarik kamu yang tersendiri. Seorang emperor ini juga mempunyai daya penarik dia yang tersendiri. Dan apabila digabungkan, masing-masing mempunyai keunikan, energi masing-masing yang begitu kuat. Dia sangat passionate, kamu juga begitu. Dan apabila energi dia dan energi kamu tertuju, maka wujudlah seperti satu fireworks ya teman-teman, seperti satu percikan bunga api di angkasa. Perasaan ini sangat kuat antara kamu dengan dia. Walaupun ada kemarahan ya, ketidakpuasan hati, kehampaan, kelukaan, beberapa di antara kamu teman-teman tidak dapat menafikan yang kamu pernah mencintai seseorang ini dengan begitu dalam. The Empress di tengah ini menunjukkan saling menyayangi. Baik teman-teman, kita buka lagi kad di sini ya. Zodiak berelemen api hari ini ya, hadir dengan kuat ya teman-teman ya. Aries, Leo, Sagittarius. Yang paling kuat adalah Aries di sini ya. Kita lihat lagi teman-teman. Apakah ada penglibatan black magic? Dua kad yang terbuka, saya akan shuffle semula ya. Saya hanya akan ambil jika satu kad yang terbuka di sini. Wow, di sini kita ada dua ya. Kita ada The Emperor dan King of Pentacles. Teman-teman, kamu berdiri dengan seseorang yang sangat serius dengan pekerjaan dia. Dia sangat-sangat serius dengan memperbaiki kehidupan dia dan dia sangat mementingkan
keuangan. Dan jika dia mementingkan pekerjaan, someone who is no nonsense, mementingkan kehidupan masa depan, kestabilan, maka saya merasakan ya, daripada 3 kad yang terbuka di sini, dia tidak akan ada masa, teman-teman, pergi ke dukun, ya, mendapatkan ilmu pengasih ataupun pengikat kasih, apapun itu ya, love potion, black magic untuk mengikat kamu di sini. Sebenarnya teman-teman, kamu sangat terkesan dengan seseorang ini. Sama ada dia banyak memberikan kelukaan di dalam hati kamu atau banyak menghampakan kamu di sini. Kesan ini ya teman-teman sudah lama di dalam hati kamu, menyebabkan walaupun kamu sudah berubah pergi ataupun berundur pergi daripada koneksi ini, kamu sangat terkesan dengan dia di sini. Dan lama-lama sekali akan ada tiba-tiba perasaan marah, perasaan merindukan, kehampaan, seolah-olah dia menggunakan ilmu pengasih untuk mengikat kamu di sini. Seorang yang no nonsense ya, pekerja keras. Ada sisi kesetiaan dari si dia, teman-teman. Saya merasakan beberapa di antara kamu, jika kamu ialah cewek yang menonton ya, wanita yang menonton, saat ini kamu berdilin dengan 2 lelaki di dalam kehidupan kamu. Ataupun jika kamu ialah lelaki yang menonton, kamu berdilin dengan 2 wanita di sini. Beberapa di antara kamu ya, berdilin dengan sama ada 2 lelaki atau 2 wanita di sini. Kamu cuba sesuaikan pembacaan hari ini dengan kondisi kamu. Teman-teman, dia adalah seorang yang sangat serius ya, pekerja keras. Dan daripada 3 kad yang terbuka di sini, saya tidak merasakan ya, ada penglibatan black magic di sini untuk mengikat kamu. Kita lihatkan dengan lebih jauh. Apakah ada penglibatan black magic di sini? Beberapa di antara kamu berdiri dengan 2 lelaki di sini. Wow, teman-teman. Dia masih dihadapkan ya, teman-teman ya, untuk mengimbangi kamu dengan pasangannya atau mengimbangi kamu dengan keadaan keuangannya untuk kamu yang single. Bersebelahan dengan King of Pentacles ini lebih menunjukkan ya, sikap dia yang begitu tertumpu. Dia tidak begitu mengendahkan hubungan ini, seolah-olah mengabaikan kamu. Tetapi perasaan dia seperti jangkar di sini. Perasaan dia, teman-teman ya, perasaan dia sudah berlabuh kepada kamu. Maka kapal itu tidak akan bergerak kepada ruang yang lain ya, tidak akan pergi daripada ruang yang dia sudah berlabuh. Sebenarnya teman-teman, perasaan dia kepada kamu itu sangat kekal wujud ya di situ. Dia tidak perlu menggunakan black magic, teman-teman. Jika ada penglibatan black magic, saya akan beritahu kamu ya, especially ya, kita buka kad dengan lebih lanjut dan saya akan terangkan ya. Dia sedang cuba mengimbangi. Dan saya juga merasakan ya teman-teman ya, dia sedang dalam kemerosotan keuangan. Dan dia masih cuba sehinggalah saat ini untuk menstabilkan itu. Tetapi jika daripada sudut perasaan dia, dia masih mencintai kamu. Masih ada rasa sayang. Dan in fact ya teman-teman ya, perasaan itu semakin hari semakin mendalam kepada kamu, teman-teman. Sama ada kamu mahu menerima itu ataupun tidak ya. Jika kamu sudah melepaskan koneksi ini, just leave it ya teman-teman ya. Kita berbincangkan bagaimanakah perasaan dia dan mengapa kamu masih terus-terusan memikirkan dia di sini. Teman-teman, dia masih memikirkan kamu dengan sangat mendalam ya. The energy Empress di sini ya, perasaan dia semakin hari semakin mendalam kepada kamu. Saling menyayangi, sering memikirkan kamu di sini. Maka jika seseorang ini sering memikirkan kamu di sini, wujudlah energi itu ya, yang menyebabkan kamu akan terus-terusan memikirkan dia di sini. Dia menghantar teman-teman energi ini ke kamu. Kita lihat lagi jika ada penglibatan. Baik teman-teman, di sini ada 6 of Wands. Teman-teman, saya akan buka semua kad dahulu untuk memudahkan ya, saya menerangkan kepada kamu. Kita ada 4 of Pentacles. Wow, teman-teman, kita ada The Lovers. Kita ada True Love dan The Lovers di sini. Baik teman-teman, lain yang ingin kita tanya di sini, lain yang terbaca di sini. Saya akan bacakan semuanya untuk kamu ya, untuk mempercepatkan readingan ini ya. Kerana video saya sering kali panjang. Kamu ada 2 Empress di sini menguatkan kehadiran Taurus ya. Ada 2 Empress di sini teman-teman. Dan Empress ini di bawah Emperor yang menunjukkan apa teman-teman? Perasaan dia kepada kamu sangat dalam. The Emperor di sini sangat-sangat mencintai kamu. Dia merasakan dia telah menemui orang yang tepat. Dia tidak perlu mencari lagi. Kamu adalah orang yang tepat melengkapi dia di sini. Saya akan bukakan semua kad di sini ya. Saya sudah merasakan ada energi lain yang terbaca di sini teman-teman.
Di sini kita ada Chariot ya, Cancer hadir dengan kuat. Di sini kita ada Ace of Wands. Kita ada The Fool. Dia datang dan pergi dalam kehidupan kamu, teman-teman. Kita ada Knight of Cups. Aquarius hadir dengan kuat. Kita ada Ten of Swords. Zodiak berelemen air semua hadir ya. Pisces, Cancer, Scorpio, zodiak berelemen udara. Gemini, Libra, Aquarius juga hadir. Zodiak berelemen tanah, Capricorn, Taurus, Virgo juga hadir. Dan saya lihat lagi ya teman-teman. Wow, Ace of Cups sebagai penutupnya ya. Aliran emosi yang tidak terbatas, tidak mempunyai batasan. Bottom of the deck di sini kita ada Three of Wands ya. Zodiak berelemen api hadir yang paling kuat hari ini ya teman-teman ya. Aries, Leo, Sagittarius, yang terkuat ialah Aries. Baik teman-teman, kita juga ada Taurus, Cancer, Gemini, Aries terkuat di sini ya. Aquarius juga hadir terkuat di sini. Baik teman-teman, kita bertanyakan di tema readingan hari ini sama ada penglibatan black magic di dalam hubungan kamu. Lain yang ditanya, lain yang terkeluar, lain yang terbaca di sini. Maka saya akan membacakan saja secara jujur apa-apa yang keluar di sini. Baik teman-teman, sebelum saya meneruskan pembacaan ini, jika beberapa di antara kamu merasakan video ini agak panjang, kamu merasakan sangat mengantuk teman-teman, maka hentikan readingan hari ini ya. Jangan memaksa diri kamu. Kamu boleh lihatkan video ini di hari yang lain. Apa yang harus saya bacakan harus saya sampaikan di sini. Teman-teman, secara jujur, berbalik kepada tema readingan hari ini, Black Magic Lover. Apakah dia menggunakan magic di dalam hubungan ini? Jawapannya adalah secara jujur, tidak. Tetapi selain daripada jawapan tidak, dia tidak menggunakan black magic di dalam hubungan ini. Energi lain yang terbaca di sini teman-teman. Jika saya melihatkan daripada taburan kad ini teman-teman, dengarkan baik-baik. Saya minta maaf ya jika cara saya menyampaikan, jika saya menerangkan ini agak panjang lebar, tetapi ini penting. Kamu harus dengarkan baik-baik. Teman-teman, beberapa di antara kamu, saya tidak tahu mengapa, saya merasakan energi ini sangat pelik. Dan saya sendiri tidak tahu bagaimana untuk menyampaikan ini ke kamu. Saya akan cuba sedaya upaya untuk memberi penjelasan terbaik agar kamu faham. Sampai setakat ini teman-teman, cuba dengarkan baik-baik. Saya ingin menjelaskan energi lain yang terbaca dalam pembacaan hari ini. Ada kesulitan di dalam hubungan ini. Untuk dia ke kamu, ada halangan, ada rintangan. Tetapi seseorang ini, perasaan dia ke kamu sangat mendalam, yang menyebabkan kadang-kala secara tidak sedar, dia menghantar energi-energi ini ke kamu. Maka wujudlah kesedaran on your side. Tiba-tiba kamu tersedar, terfikirkan mengenai dia. Ada beberapa di antara kamu yang terusan memikirkan dia di sini tanpa mengetahui mengapa. Mengapakah dia sering hadir di dalam fikiran kamu? Secara tidak sedar, kamu pun berkata, adakah dia mengikat saya menggunakan black magic? Jawapannya tidak. Teman-teman, secara jujur saya katakan, tolong jangan beremosi. Dia tidak menggunakan black magic. Apa yang telah terjadi di sini, dia menghantar energi-energi ini ke kamu. Kerana perasaan si dia ini sangat dalam kepada kamu, teman-teman. Sama ada kamu telah melepaskan dia, atau saling masih berhubungan tetapi sedikit komunikasi, seseorang yang sedang kehancuran ini sangat-sangat merindukan kamu. Dia merasa sangat bersalah dengan apa yang telah dia lakukan di sini kerana dia telah mengambil keputusan seperti pisau sabit tadi ya, dalam keadaan terburu-buru. Dia dihadapkan kepada sebuah persimpangan, kena mengambil keputusan secara terpaksa dan terburu-buru. Saya harap kamu faham ya teman-teman ya. Dan beberapa di antara kamu, lebih menyedihkan lagi, beberapa di antara kamu teman-teman, saya merasakan ya, cuba menafikan perasaan sebenar kamu kepada dia. Sebenarnya kamu sangat-sangat mencintai dia atau pernah mencintai seseorang ini dengan sangat mendalam. Apa yang berlaku sekarang ini kerana kemarahan, kelukaan, kehampaan yang dia wujudkan kepada kamu, kamu lepaskan dia. Tetapi teman-teman, kamu tidak dapat menipu diri kamu sendiri. Jika seseorang ini tidak penting kepada kamu,
Maka mengapa kamu terus-terusan memikir? Mengapa dia sering melekat di fikiran atau di benaknya kamu? Teman-teman, apa yang ingin saya sampaikan ya, dengarkan baik-baik ya. Saya menangkap energi ini. Beberapa di antara kamu kerana terlalu mencintai si dia ini atau pernah mencintai si dia ini dengan sangat dalam, mengharapkan, ini akan kedengaran pelik ya teman-teman ya. Apa yang akan saya katakan ini akan kedengaran pelik, dan jika kamu tidak dengarkan baik-baik, kamu akan confused. Maka try to listen carefully ya. Ini akan kedengaran pelik. Saya juga merasakan agak sukar untuk menyampaikan ini kepada kamu. Tetapi dalam energi pembacaan hari ini yang saya tangkap. Teman-teman, beberapa di antara kamu yang terus-terusan memikirkan dia, mengharapkan yang si dia ini menggunakan black magic untuk mengikat kamu. Teman-teman, kedengaran sangat pelik ya. Siapa yang mahu ya diikatkan dengan black magic di sini? Tiada siapa yang mahu itu, teman-teman. Tetapi dari pembacaan saya hari ini, beberapa di antara kamu, bukan semua ya, beberapa di antara kamu sebenarnya mengharapkan sedemikian. Kedengaran pelik ya teman-teman ya. Kerana saya bertanya lagi sekali ya, siapa yang mahu diikatkan dengan black magic? Tetapi beberapa di antara kamu mengharapkan yang si dia ini mengikat kamu melalui black magic. Ini sebenarnya sangat menyedihkan. Okey teman-teman, saya bertanya, mengapakah wujudnya perasaan ini? Sebagai contoh, saya ambil diri saya teman-teman. Saya tidak mahu ambil diri kamu ya, sebab saya tidak mahu menyinggung perasaan sesiapa di sini. Itu bukan niat saya. Saya cuba menyampaikan ini supaya kamu faham, supaya penyampaian ini jelas. Kerana ini penting dan kamu harus tahu, dan saya ingin mengambil masa untuk memberitahu kamu ini. Teman-teman, kamu ambil saya sebagai contoh. Jika saya mencintai seseorang ini dengan sangat mendalam, mengapakah pula saya mengharapkan dia pergi ke dukun, gunakan black magic dan mengikat saya? Mengapa saya bersikap bodoh begitu? Kamu nak tahu kenapa teman-teman? Kamu nak tahu kenapa beberapa di antara kamu bersikap pelik seperti ini? Kerana teman-teman, kamu dihadapkan dengan seseorang ini yang tidak berusaha di dalam hubungan ini. Dia banyak acuh tak acuhnya, tidak memberikan perhatian yang kamu perlukan. Mungkin ada yang tidak memberi nafkah, tidak memberi perhatian, tidak memberi kasih sayang bersesuaian dengan harapan kamu. Dia seolah-olah ya keanak-anakan, mementingkan diri, tidak begitu bersikap peka dalam hubungan ini, menyebabkan kamu begitu lelah, begitu sedih, mengharapkan walaupun sedikit usaha kecil dari seseorang ini. Dan apabila ada perpisahan, kamu terus-terusan memikirkan dia di sini. Maka kamu secara semula jadi, secara alami akan bertanya, apakah dia ini mengikat saya menggunakan black magic? Dan ada beberapa di antara kamu yang mengharapkan si dia ini mengikat kamu dalam black magic. Mengapa ada perasaan pelik seperti ini teman-teman? Dari energi pembacaan di sini. Pembacaan ini memberitahu saya ya kepada seorang reader, kerana ada keadaan yang sangat sedih di sini. Seperti saya katakan tadi, dia tidak memberikan perhatian yang seharusnya dia berikan. Kepekaan itu tidak pernah dia tunjukkan dalam hubungan ini. Dan apabila kamu sangat mencintai seseorang ini, kamu sangat berharapkan walaupun ada usaha yang sekecil manapun daripada dia di sini. Kamu mengharapkan kasih sayang dia. Kenapa dia tidak tunjukkan? Seorang emperor di sini tidak mampu mengekspresi semua itu. Dia seorang yang sangat dominasi. Seorang sangat menyukai kebebasan. Tidak menyukai pasangan yang melekat dengan dia. Dia tidak peka sebenarnya teman-teman. Apabila tanpa kesedaran ini di dalam diri dia, secara naturally, maka wujudlah sakit hati dari kamu di sini. Maka kamu di sini yang begitu mencintai dia, kerana dia ada aura penarik yang begitu kuat untuk mengikat kamu secara semula jadi di sini teman-teman. Dia tidak perlu pergi ke dukun untuk mendapatkan ya pengikat kasih, black magic, whatever you call it, love potion. Dia tidak perlukan itu untuk mengikat kamu, terus-terusan memikirkan dia di sini. Tetapi mengapa ada energi dari pembacaan saya hari ini, beberapa di antara kamu yang mengharapkan sehingga ke arah itu? Kerana kamu sangat mencintai dia.
Apabila beberapa di antara kamu berharap, ya, tidak mengapalah walaupun dia menggunakan black magic itu bagus. Kerana kamu mengharapkan ada hasil usaha daripada seseorang ini. Sehingga begitu sekali teman-teman. Kamu ada beberapa di antara kamu di sini mengharapkan dia, ya, daripada Four of Pentacles bersebelahan dengan Lovers di sini, menunjukkan kamu begitu desperate. Desperate itu apa teman-teman, ya? Terdesak untuk melihatkan kepekaan seseorang ini. Tidak mengapalah. Kalau benar dia menggunakan black magic itu pun bagus. Kerana kamu begitu mencintai dia. Kamu mengharapkan seolah-olah begini teman-teman. Jika dia pergi, ya, mengikat kamu menggunakan black magic, maka kamu terasa tervalidasi. You feel that your feelings is validated, ya. Kamu merasakan jika dia berbuat demikian, kamu tervalidasi. Ada pengesahan daripada pihak dia ke kamu, menunjukkan ada kepekaan, ada usaha dari si dia untuk mengikat kamu di sini. Teman-teman, this is very sad. Saya baca energi kamu di sini, teman-teman. Beberapa di antara kamu sampai begitu sekali kamu mengharapkan, ya, dia ini pergilah, ya, pergilah buatlah black magic ini. Kerana kamu bukan melihatkan kepada black magic itu. Tumpuan kamu sebenarnya secara psikologi mengharapkan ada usaha dari dia, ada kepekaan daripada dia, supaya feeling kamu ini, perasaan kamu tervalidasi dengan perbuatan si dia. Baru kamu dapat pengesahan, I feel validated if he go and do the black magic. Barulah kamu merasakan terhargai. Kerana mungkin, ya, kamu akan merasakan saya begitu penting di dalam hidupnya si dia. Barulah dia membuat satu usaha sehingga kedukun mengikat kamu di dalam hubungan ini. Teman-teman, ya, maafkan saya, ya, jika cara penyampaian saya ini mungkin agak menyinggungkan perasaan kamu. Kerana saya tidak tahu, teman-teman, bagaimana, ya, sebagai seorang reader untuk saya menyampaikan message ini kepada kamu. Saya harus berusaha menyampaikan ini supaya kamu faham. Dan masalahnya, saya orang Malaysia, saya bukan orang Indonesia. Dan banyak perkataan Indonesia yang masih perlu saya pelajari. Saya tidak tahu bagaimana untuk menyampaikan ini ke hati kamu. Sebenarnya dari pembacaan saya hari ini, saya ingin menyampaikan pembacaan ini dari hati saya ke hati kamu. Supaya kamu faham, teman-teman. Ada energi itu dalam pembacaan hari ini. Beberapa di antara kamu di sini sampai ke tahap itu, teman-teman. Ya, dia kedengaran sangat pelik, ya. Seperti saya tanyakan tadi, siapa yang mahu digunakan dalam black magic? Tiada orang yang mahu digunakan begitu, teman-teman. Saya tidak mahu diikat melalui black magic. Tetapi dari energi pembacaan saya hari ini, beberapa di antara kamu mengharapkan dia ini mengikat kamu melalui black magic sampai begitu sekali. Kerana apa, teman-teman? Kerana selama perhubungan kamu dengan dia di sini, kamu tidak dapat merasakan kasih sayang dia. Kerana kamu berdiri dengan seorang yang sangat mementingkan diri. Dia ada duit lebih, dia belikan barang kesayangan dia. Saya beri contoh, ya. Dia mungkin membelikan barang-barang kesukaan dia. Prioritasi dia bukan kamu. Prioritasi dia. Tetapi kamu pula di sini, sambil dia membeli barang kesukaan dia, kamu juga support, memberikan lagi. Kamu banyak memberi dia. Kamu merasakan dia begitu mementingkan diri. Dan dia tidak ekspresif, teman-teman. Secara semula jadi, naturally, he is not the expressive person. She is not expressive. Dia lebih mementingkan diri dia. Dia ada menunjukkan kasih sayang, tetapi tidak begitu peka. Tidak bersesuaian dengan harapan kamu di sini. Kamu merasakan begitu lonely, ya, kesunyian apabila kamu berhubungan dengan dia di sini. Seolah-olah ada kehubungan cinta ini. Seolah-olah kamu di sini, dia di sana, begitu. Seolah-olah ada jarak yang memisahkan kamu dengan dia di sini. Dan apabila kamu melihatkan, ya, teman-teman, hanya kamu memperjuangkan si dia ini, dia tidak begitu memperjuangkan kamu, malah memanfaatkan kamu, maka kerana perasaan cinta kamu kepada dia begitu mendalam, kamu berdiri dengan seseorang yang mampu menarik kamu secara semula jadi. Dia ada aura pemikat. Setengah orang datang dengan aura healing, ya, tetapi dia ada aura pemikat yang mampu mengikat kamu tanpa menggunakan magic. Secara jujur saya katakan di sini, ada kalanya dia pelin-pelan, tidak labil, tapi dia tidak menggunakan black magic. Dia mempunyai aura, daya penarik yang begitu kuat. Kemacuan kalau dia seorang lelaki, daya penarik yang begitu menggodakan jika dia seorang wanita.
secara semula jadi menarik kamu di sini. Dan apabila dia terus-terusan menghantar energi ini, maka kamu terkoneksi dengan dia. Dia tidak pandai mengekspresikan perasaan dia kepada kamu. Dia tidak pandai berusaha untuk menunjukkan ini kepada kamu. Maka ada beberapa di antara kamu sampai ke tahap itu sekali. Tidak mengapalah ya jika dia menggunakan black magic. Sekurang-kurangnya jika kamu tahu dia menggunakan black magic untuk mengikat kamu, kamu seolah-olah berterima kasih. Kerana ada validasi, perasaan kamu tervalidasi. I feel validated jika dia ini pergi ke dukun. Maksudnya apa teman-teman? Maksudnya kita ini penting. Kamu itu penting sehingga dia terpaksa pergi ke dukun untuk mengikat kamu. This is sad. Dan energi ini terbaca dalam pembacaan saya hari ini. Teman-teman, semenjak saya membuka channel ini ya, channel ini masih baru dan saya tidak pernah lagi ya membacakan kad daripada berlandaskan black magic ini. Tetapi saya akan berusaha untuk memberikan kamu yang terbaik. Dan jika saya secara tidak langsung ya, mungkin daripada penyampaian tutur kata saya menyinggung perasaan kamu ya, maafkan saya. Itu bukan niat saya ya teman-teman ya. Saya cuba menjelaskan agar kamu faham. Jika keadaan kamu begini, kamu mengharapkan sehingga ke tahap itu ya, kamu tidak apa-apalah, tidak mengapa jika dia menggunakan black magic. Teman-teman, kamu salah di sini. Jangan sampai ke tahap itu hanya ingin mendapatkan hasil usaha daripada si dia ini. Tidak berbaloi teman-teman. You are worth it. Kamu pantas dicintai, kamu pantas disayangi. Jangan sekali-kala mempunyai perasaan seperti itu. Kerana kad-kad yang terbuka di sini menyatakan dia seorang yang sangat bergairah kepada kamu. Sehingga kini teman-teman, perasaan dia masih lagi bergairah. Masih menyayangi kamu. Ada banyak hal yang dia tutupi daripada kamu. Seseorang yang mementingkan diri ini tidak totally mementingkan diri. Maksud saya ada perkara yang mungkin akan menyakitkan, akan merisaukan kamu, akan membebankan kamu, maka dia tidak mahu beritahu kamu dan wujudlah kesalahfahaman. Teman-teman, dia datang dan pergi dalam hidup kamu. Dia seolah-olah bercinta ya, secara santai saja kerana dia sangat menyukai kebebasan dia. Tapi adakah ketulusan dari hatinya? Ada teman-teman. Kad the Fool di sini dan the Empress menunjukkan ketulusan hatinya kepada kamu. Dan saat ini teman-teman, dia sedang kehancuran. Jika kamu telah bertindak untuk pergi ya, meninggalkan kerana kamu begitu lelah, capek, tidak mahu lagi. Dia merasakan kehilangan kamu saat ini. Baru bangun tidur, baru tersedar. Dan dia masih mengirim energi-energi ini, maka wujudlah kamu terus-terusan memikirkan dia di sini. Beberapa di antara kamu ya dalam keadaan kesedihan ya, ada mengharapkan si dia ini. Maksud saya begini, jika saya membuka pembacaan hari ini bertanyakan sama ada dia menggunakan black magic, jawapannya hanya boleh ya ataupun tidak. Tetapi energi pembacaan hari ini saya dengan rasa terkejut ya, melihatkan ada energi ini daripada beberapa di antara kamu yang sebenarnya pada saya sangat pelik ya teman-teman. Sangat pelik energi ini. Tidak masuk akal pada saya teman-teman. Beberapa di antara kamu menunjukkan energi ini kepada saya yang mengharapkan si dia ini melakukan black magic kepada kamu kerana begitu desperate, begitu terdesak untuk melihatkan sedikit hasil usaha daripada si pekok ini ya, seseorang yang tidak peka dengan kamu. Dia tidak peka dengan perasaan kamu di sini. Tidak menunjukkan usaha sehingga kamu begitu desperate, terdesak ingin melihat yang dia meletakkan sedikit usaha dalam hubungan ini. Jika dia ke dukun, mendapatkan ilmu pengasih, pengikat dan sebagainya, maka kamu merasakan kamu begitu dihargai, kamu penting. Dan ini teman-teman is pathetic, teman-teman, sebenarnya menyedihkan, sangat menyedihkan. Jangan sekali-kala, saya sering terapkan ini dalam pembacaan saya teman-teman. Cinta itu tidak semestinya memiliki. Kamu harus memahami itu teman-teman. Saya sedih ya teman-teman, saya sedih sebenarnya jika saya merasakan energi ini daripada kamu. Sehingga begitu sekali kamu mengharapkan ya, ada beberapa di antara kamu, bukan semua ya, mengharapkan dia mengikat kamu melalui ilmu pengasih. Hanya untuk merasakan yang kamu ini penting dalam hidupnya si dia. Ini, Four of Pentacles ini. Ingin memiliki. Kerana kamu merasakan kebahagiaan itu daripada Six of Wands. Ada energy lovers teman-teman. Agak sukar untuk kamu dengan dia berpisah. Walaupun untuk kamu yang berpisah ya, beberapa di antara kamu masih mempunyai kemarahan ini. Sama ada kamu mahu menafikan itu ataupun tidak, ada yang berdendam di sini. Ada kemarahan yang saya rasakan, ketidakpuasan hati daripada kamu di sini.
Itu hak kamu teman-teman ya. I am not here to judge you ya. Sebagai seorang reader, saya tidak akan menilai kamu. Soal hati dan perasaan ini saya sangat menghormati teman-teman ya. Apapun perasaan kamu, saya hanya mahu menyarankan agar kamu memikirkan ini baik-baik. Jangan sehingga ya mengharapkan seseorang ini black magic kamu di sini hanya kerana kamu ingin melihatkan hasil usaha yang seorang yang kurang peka ini hasilkan kepada kamu, supaya feeling kamu, perasaan kamu tervalidasi. You want to feel validated. So kamu mengharapkan ya, ada beberapa di antara kamu mengharapkan dia ke dukun. Teman-teman, sebenarnya begini teman-teman. Dia juga teman-teman ada rasa kekurangan. Dia ingin merasa ya teman-teman, ada kalanya saya merasakan energi ini dari dia ya. Daripada the chariot di sini ya teman-teman. Memang ada perbezaan yang nyata antara kamu dan dia di sini. Kamu sesuaikan apapun itu perbezaan itu ya. Perbezaan tetap perbezaan dari agama, suku dan sebagainya. Usia dan sebagainya. Teman-teman, ada kalanya dia merasakan diri dia ini tidak berguna kepada kamu, teman-teman. Ada energi itu. Dia ingin kamu gunakan dia. Datang kepada dia sebagai contoh teman-teman ya. Boleh tak kamu tolong ya memperbaiki ini? Atau boleh tak kamu bantu saya dengan hal ini yang tidak dapat saya selesaikan di tempat kerja? Dia ingin merasa berguna kepada kamu. Dan ada kalanya teman-teman, dia tidak mendapatkan itu dari kamu. This is vice versa. Kamu tidak dapat kepekaan dia, dia tidak merasakan diri dia berguna dengan kamu. Maka wujudlah ruang kekosongan itu di tengah kekurangan kepuasan emosi dari pihak kamu dan pihak dia. Teman-teman, saya harap ini jelas ya. Ada rasa kekurangan dari dia. Dan dia ya tidak komplain dan dicuba mengimbangi. Dalam keadaan confused ya, seperti kamu, dia cuba mengimbangi. Jika wujudnya kekurangan kepuasan emosi ini berpanjangan, maka hubungan ini akan terputus. Tetapi teman-teman, dia masih ingin menawarkan cinta, masih ingin mendapatkan perhatian kamu, masih ada rasa cinta kepada kamu. Dan in fact teman-teman, beberapa di antara dia merasakan begitu terhianati, agak sukar untuk beradaptasi. Begini teman-teman, kita ada kekurangan kita, dia ada kekurangan dia. Dan jika benar ya perasaan ini saling cinta mencintai, maka kamu dengan dia harus mengimbangi. Dan jika kamu merasakan ya dia tidak mengimbangi kamu, maka beberapa di antara kamu telah pergi. Tetapi kita tidak dapat menipu diri kita sendiri. Selama perjuangan kamu di dalam hubungan ini ya teman-teman, sebenarnya kamu berjuang untuk mewujudkan hubungan yang sangat bahagia dengan si dia. Hingga kamu begitu capek ya, begitu letih, begitu lelah, maka pergi meninggalkan. Sebenarnya ada juga sisi kekurangan daripada dia yang dia rasakan ya, kekurangan kepuasan emosi yang dia juga rasakan dari kamu. Dia ingin merasakan diri dia berguna. Maka jika dia merasakan diri dia berguna, kamu wujudkan the hero instinct. Kamu triggerkan the hero instinct kepada dia. Jika kamu tidak berjaya mewujudkan hero instinct kepada dia, maka berlakulah perhubungan seperti ini. Apapun itu ya teman-teman ya, dia juga merasakan kesakitan. Walaupun dia menunjukkan ya, the emperor ini tidak akan menunjukkan ya yang dia sedang letih, yang dia sedang sedih. Dia tidak akan menunjukkan. You will never see that from this person. Sama ada dia cowok ataupun cewek, kamu tidak akan pernah mendapat melihat kerunsingan si dia ini, kesakitan si dia ini. Kamu tidak akan dapat melihatnya. Dia sangat bijak, sangat pandai menutupi segala-gala kesedihan, pengkhianatan, kekesalan. Semua itu ditutupi dengan baik. Secara jujur ya teman-teman ya, dia ada ketakutan kehilangan kamu di sini. Jika kamu merasakan energi pembacaan ini tidak resonate dengan hubungan kamu, jangan dipaksakan. Apa yang perlu saya bacakan, saya telah bacakan. Apa yang perlu saya sampaikan, saya ambil masa saya untuk sampaikan kepada kamu. Teman-teman, kamu pantas dicintai, pantas disayangi. Jangan sampai ke tahap itu ya. Beberapa di antara kamu seperti saya berkatakan tadi berkali-kali, mengharapkan dia melakukan black magic ini ke kamu kerana kamu begitu mencintai dia. Walaupun dapat melihatkan sedikit usaha daripada dia, jadilah. Sampai begitu sekali teman-teman. Teman-teman, ketahuilah ya, know your self value ya, your self worth. Jangan biarkan ini. Ini sudah satu obsesi teman-teman. You are very obsessed with this person. Sebenarnya kamu tidak perlu terobsesi dengan dia. Daripada kad ini saya melihatkan ya, dia sangat-sangat bergairah, sangat-sangat mencintai kamu dengan tulus, pernah mencintai kamu dengan tulus.
Tetapi berlaku halangan, rintangan di dalam hubungan ini yang menyebabkan kamu dengan dia sukar untuk bersama. Beberapa di antara kamu sudah pasti ya berjarak ya, LDR, long distance relationship, dan dia masih memantau di sini. Dia masih ingin melihat jika dapat menyelamatkan hubungan ini. Ada kerinduan, menunggu momen yang tepat di sini. Masih lagi berharap. Teman-teman, jika lebih tepat lagi ya, teman-teman, jika kamu bertanyakan saya sebagai seorang reader, adakah black magic, penglibatan black magic dalam hubungan ini, saya akan menyatakan dengan jelas, tidak ada. Bagaimanakah dia berjaya terus-terusan membuat kamu memikirkan dia di benaknya kamu? Melalui doa. Dia sendiri sebenarnya, teman-teman, tidak sedar dia melakukan itu. Dia tidak sedar, teman-teman, sehinggalah kamu melepaskan koneksi ini. Baru dia tersedar kehancuran di sini ya, the tower. Menyedarkan dia, perasaan dia sebenarnya kepada kamu sebenarnya sangat dalam. Ada sisi ketakutan apabila dia tersedar yang dia sebenarnya sangat-sangat mencintai kamu. Dia berdoa, mengharapkan ada satu pembaikan ke depannya dengan kamu. Bagaimanakah dia mengikat kamu? Bukan melalui dukun, bukan melalui black magic, melalui doa-doanya si dia. Dia mengharapkan ada bimbingan ya, daripada Tuhan di dalam hubungan ini. Dia mengharapkan pencerahan, bimbingan daripada alam semesta dan Tuhan untuk mengabulkan permintaan dia. Inilah cara dia mengikat kamu. Seorang emperor tidak akan menunjukkan kasih sayang dia kepada kamu, teman-teman. You are wrong. Itu yang kamu harapkan, maka kamu salah di sini. Tapi adakah dia mencintai kamu? Yes. Masih belum mahu berserah. Kamu lihatkan bottom of the deck sendiri, teman-teman. Kamu lihatkan sendiri jika kamu tidak mempercayai pembacaan saya. Pembacaan tarot ini hanyalah sebuah garis panduan ya. Kamu harus bijaksana dalam menapis apa yang kamu dengar. Kamu lihat ya, dia sedang berjarak daripada kamu saat ini ya. Energi Virgo hadir dengan kuat The Hermit tadi ya. Dia sebenarnya dia juga menarik diri daripada kamu untuk melihatkan hubungan ini dengan baik. Dan dia sedang mencari jalan pulang kepada kamu. Walaupun dia bina batasan, batasan ini tidak rapat, teman-teman. Batasan ini semakin hari semakin menumbuh. Menunjukkan apa? Perasaan dia ke kamu. Walaupun dia bina batasan dalam keadaan lelah, keadaan kesal, dia masih lagi berdiri. Melihatkan apa, teman-teman? Apa tanda ini? Belum mahu menyerah. Knight of Pentacles, seperti biasa. Keadaan terhege-hege ya. Di Malaysia kita kata terhege-hege. Sangat slow pergerakan dia ini ya. Sangat perlahan pergerakan dia. Perlahan itu tidak apa, teman-teman. It's slow and steady. Slow and steady win the race. Maka perlahan tetapi ada kepastian. Pergerakan itu akan mengambil waktu ya, teman-teman, masa yang lama. Dia sebenarnya sangat terkesan dengan kehadiran kamu di dalam hidupnya dia. Dia ingin datang ya, meminta maaf. Ya, mungkin secara tidak langsung ya, meminta maaf. Setengah orang yang ego ini kalau datang tidak akan menyatakan saya meminta maaf. Mungkin dia akan datang memberikan kamu sebuah pemberian. Dan kamu harus pandai menangkapi itu ya. Maksudnya apa? Dia meminta maaf secara tidak langsung. Teman-teman, beberapa di antara kamu ya, seperti saya katakan tadi, sehingga ke tahap itu. Tetapi seseorang ini tidak menggunakan black magic. Tidak menggunakan black magic. Dia mengikat kamu menggunakan ilmu kebatinannya. Saya merasakan ya, beberapa di antara kamu berdiri dengan seorang yang sangat berkeagamaan, mempunyai ibadah yang baik, ketetapan cara. Jika dia bukan orang seperti itu, baru-baru ini, teman-teman, dia telah mulai insaf. Ada kesedaran diri dan ada ke arah itu, memperbaiki diri dia. Dan dia akan memperbaiki dengan lebih baik supaya dia datang kepada kamu di masa hadapan dengan versi terbaiknya si dia. Bagaimanakah dia mengikat kamu, teman-teman? Melalui doa. Dan ini disokong oleh alam semesta. Mengapa? Kerana ada true love tadi di sini ya, dan kita ada the lovers. Ada koneksi antara kamu dengan dia yang sukar memisahkan kamu. Sering terkoneksi, teman-teman. Walaupun kalau kita bersembang dalam telefon, kita akan, kalau kita marah, kita tutup saja telefon itu. Di sini kamu tidak dapat menutup koneksi itu, teman-teman. Kerana hubungan ini didukung oleh alam semesta. Cara dia mengikat kamu supaya kamu terus-terusan memikirkan dia, doa dia. Dia sedang menarik diri, teman-teman. Kamu akan merasa surprise ya. Bagaimana ni kak, seorang menarik diri daripada saya seperti The Hermit di sini?
Kamu tidak tahu, teman-teman. Kamu tidak akan tahu apa yang sedang berlaku di kepala, di benak si Emperor ini. Seorang yang sangat prihatin dengan cara yang tidak jelas. Dia banyak mendoakan kamu. Mungkin dia menyesal ya, melukakan kamu. Mungkin kasih sayang begitu mendalam tidak dapat mendapatkan kamu di sini. Perhubungan yang tidak memungkinkan, maka dia berdoa. Maka energi ini terus-terusan datang ke kamu. Maka jadilah kamu kepikiran terus mengenai si dia di sini. Dan kamu mulai bertanya apakah dia mengikat kamu melalui black magic. Sebenarnya jawapannya tidak. Tidak ada itu di sini ya. Dan teman-teman, cubakan banyakkan berdoa. Jangan terlalu bergantung kepada pembacaan tarot ini ya. Tarot reader ini tidak boleh memprediksi masa depan kamu, teman-teman. Saya banyak kali menerapkan ini dalam pembacaan saya. Jika saya boleh memprediksi masa depan kamu, lebih baik saya prediksi masa depan saya. Ini hanyalah sebuah garis panduan untuk memberi kamu sedikit pencerahan. Di sini saya katakan sekali lagi, tiada black magic. Seseorang ini mengikat kamu melalui doanya. Maka kamu terus-terusan ya memikirkan dia di sini. Teman-teman, kita lihatkan. Apakah yang sebenarnya yang ingin dia wujudkan ke depannya bersama kamu di sini? Apakah yang sebenarnya dia ingin wujudkan yang kamu rasakan seperti black magic di sini ya? Teman-teman, kamu berhadapan dengan seorang, tadi ada King of Pentacles di sini ya. Workaholic, teman-teman. Dia banyak acuh tak acuh dalam hubungan ini kerana dia seorang workaholic. Dia banyak meluangkan masa dia dalam pekerjaan. Maka dia tidak begitu peka ya teman-teman dalam perhubungan ini. Saya harap jelas ya kelihatan. Saya adjust kamera sedikit. Kita lihatkan lagi sebenarnya teman-teman. Apakah yang ingin dia wujudkan sebenarnya jika dia tidak menggunakan black magic? Wow, teman-teman, di sini dia merasakan dia adalah victim. Kamu percaya tidak, teman-teman? Mungkin kamu yang merasakan terluka, tetapi dia yang merasakan dia adalah victim di sini. Dia merasakan dia seolah mental victim ya. Beberapa di antara dia di sini ya, di Emperor di sini, si Emperor ini tidak menyedari, teman-teman. Dia ada sisi tidak menyedari dia melukakan kamu kerana dia kurang kepekaan. Apabila kamu meninggalkan dia, dia pula merasakan dia adalah mangsa di sini. Can you believe that, teman-teman? Dia pula yang merasakan dia mangsa di sini. Kelakar ya, teman-teman. This is very funny. Baik, teman-teman. Abundance. Teman-teman, workaholic ini cuba mewujudkan kelimpahan ke depannya. Dia cuba bekerja keras, teman-teman. Bottom of the deck ada faith. Kamu harus mempunyai kepercayaan yang kuat ya. Berdoa. Percaya pada doa kamu. Teman-teman, jika doa kamu kuat ya, percayalah tiada dukun ya ataupun black magic yang dapat datang masuk ke kamu di sini. Jika doa kamu kuat ya, ada benteng yang akan memproteksi kamu di sini. Saya lebih merasakan ya seseorang ini terkoneksi batin ya dengan kamu dengan sangat kuat di sini yang menyebabkan kamu merasakan sama ada dia menggunakan black magic. Teman-teman, kita lihat lagi ya. Apakah yang ingin dia wujudkan sebenarnya ke depannya dengan kamu? Jika dia tidak menggunakan black magic, apakah sebenarnya dari lubuk hatinya yang terdalam sehingga energi dia terkoneksi dengan kamu ya, sehingga kamu tertanya-tanya sama ada dia menggunakan black magic di sini. Opening to love, teman-teman. Kamu lihat di sini kita ada Ace of Cups ya. Dia masih jatuh cinta kepada kamu sehinggalah saat ini. Kamu harus berikan dia masa, teman-teman. Dia masih jatuh cinta sebenarnya. Saya merasakan ada energi dia ketakutan ya. Mungkin dia takut untuk mencintai kamu. Mungkin jika perasaan ini semakin hari semakin mendalam dan keadaan hubungan tidak memungkinkan, dia takut, teman-teman. Maka dia berundur pergi. Maka kamu akan bertanya, tidaklah Kak, dia tidak mencintai saya. Dia blokir saya, dia pergi dari saya. Kamu harus faham, teman-teman. Kadang-kala kamu harus melihatkan sudut psikologinya. Mengapakah seseorang itu melakukan ini? Banyak sudut yang perlu kamu perhatikan di sini sebelum kamu menyimpulkan. Sebelum kamu mengambil keputusan. Don't too quick ya to judge. Don't quick to jump into conclusion. Kamu harus melihatkan perkara ini dengan baik. Teman-teman, kita lihat lagi ya. Opening to love ya. Masih ingin mewujudkan koneksi. Dia masih jatuh cinta dengan kamu sehinggalah saat ini. Perasaan itu sangat mendalam. Tengok teman-teman. Beberapa di antara dia ya ingin making a difference. Dia ingin melakukan perubahan ya. Perubahan yang baik di dalam hubungan ini. Itu yang menyebabkan kamu ya terkoneksi dengan dia dan merasakan mengapa terus-terusan memikirkan dia di sini. Sebenarnya tidak ada black magic.
sharing of yourself. Baik teman-teman, di sini I am an incredible generous being. Teman-teman, dia sangat menyayangi kamu di sini ya. Kerana kamu ya, kamu pemberi teman-teman. Apa pun itu, walaupun dia sedikit memberi kepada kamu dari segi perhatian dan sebagainya, kamu banyak mendukung dia, memberi dukungan kasih, perhatian, pemberian secara material. Kamu bagi segala-galanya kepada dia. Dia sangat menghargai itu teman-teman. Sekarang ini ya, dia sedang dalam kehancuran. Dia pergilah ke mana-mana teman-teman. Dia tidak dapat menjumpai seseorang seperti kamu. Itu yang pasti. Di sini kita ada following your bliss. Teman-teman, beberapa di antara kamu disarankan oleh alam semesta. Ya, fokus kepada diri kamu, sayangi diri kamu. Jangan sehingga ya ke tahap tadi ya, mengharapkan dia mengikat kamu menggunakan black magic. Jangan sampai ke tahap itu teman-teman. Kamu pantas dicintai. Kamu pantas disayangi di sini. Percaya itu teman-teman ya, you are worth it. Jangan sampai berfikiran sampai ke tahap itu ya. Baik teman-teman, saya akan bukakan beberapa initial di sini ya teman-teman ya. Saya akan buka beberapa initial secara random. Dan kita lihatkan ya, jika ada initial dia di sini, saya akan ambil saja ya teman-teman ya, beberapa initial di sini. Baik teman-teman, kita lihatkan ya. Ada huruf L, ada huruf Q, ada huruf E. Saya harap huruf-huruf baru ini membantu ya teman-teman ya, agak besar ya, senang untuk dilihat. Baik. Kita ada huruf J, kita ada huruf O, ada Y, ada N, ada H, ada C. Ada sisi ketakutan ya teman-teman dari si dia dalam pembacaan ini ya. Baik teman-teman, saya tidak tergerak lagi untuk membuka lebih alfabet ya. Kamu lihat sendiri ya. Di sini kita ada L, Q, E, X, T, J, K, Q, Y, N, H, C dan D. Baik teman-teman, sampai di sini sahaja dahulu ya pembacaan hari ini. Kuatkan semangat kamu, banyakkan berdoa. Ini hanyalah sebuah garis panduan. Ya, jangan begitu bergantung kepada pembacaan tarot ya teman-teman. Jawapannya adalah tidak, dia tidak menggunakan black magic ya teman-teman. Baiklah teman-teman, saya berharap kamu semua telah pun terhibur dengan readingan saya hari ini. Ambil yang manfaat dan jadikan yang negatifnya sebagai motivasi ya untuk memperbaiki ke depannya. Sentiasa bersemangat, keep your spirit up. Salam sayang dari saya, and I will see you guys in my next video. God bless you all. Bye-bye and take good care.